Caeau Fflandrys gan Michael Morpurgo. Pedair Munud ar ddeg wedi'i ddau. Dwi'n edrych faint o gloch yw hi o hyd. Gwnes a ddewid I mi fy hun na fyddwn ni'n gwneud, ond allai ddim peidio. Bob tro dwi'n gwneud, dwi'n rhoi'r watch wrth fy nghwys I wneud yn siŵr ei bod hi'n tician. Mae hi yno o hyd, yn hollti'r eiliadau'n dawel bach, yna'r munudau, yna'r oriau. Dywedodd Will wrthai na fyddai'r watch yma byth yn stopio, byth yn fy siomi, oni bai I mi anghofio ei weindio hi. Y watch ore yn y byd, meddai fe. Watch rhyfeddol, ond dyw hi ddim. Petai hi'n watch mor wych, byddai hi'n gwneud mwy na dim ond cadw'r amser. Gall unrhyw un watch wneud hynny. Byddai watch wirioneddol rhyfeddol yn gwneud yr amser. Yna, petai hi'n stopio, byddai'n rhaid I amser ei hun aros yn llonydd. Yna byddai dim rhaid i'r noson hon ddod I ben byth, a fyddai'r bore byth yn dod. Roedd Will yn aml yn dweud wrthai ein bod ni'n byw ar amser wedi fenthyg draw fan hyn. Dwi ddim eisiau benthyg rhagor o amser. Dwi eisiau I amser stopio fel na, fydd fore byth yn dod, fel na fydd y wawr byth yn torri. Dwi'n gwrando ar fy watch eto, ar watch Will. Mae hi'n dal I dician, tician. Paid â gwrando ato mi, paid ag edrych, paid â meddwl. Cofia, dyna I gyd. Sefwch yn llonydd, edrycha o dy flaen Griffiths y gwawch bach. Stumog I mewn, brest allan Griffiths. I lawr i'r môd Griffiths, lle mae dy ledu ar ysglyfaeth. I lawr. Dduw mawr Griffiths, a dyna'r gorau gallen nhw ei anfon ato ni'r dyddiau hyn. Llygod mawr dyna ydych chi. Llygod mawr diawledig, a fi'n gorfod gwneud milwyr ohonoch chi. O'r holl enwau roedd y sarjant Horrible Hanley yn ei blwyddio dros y maes ymarfer yn y tapwa gan gyrhaeddo ni Ffrainc am y tro cyntaf. Griffiths oedd yr un amlaf o ddigon. Roedd 2 Griffiths yn y cwmni wrth gwrs, ac roedd hynny'n gwneud gwahaniaeth, ond nid dyna'r prif reswm. O'r dechrau deg roedd sarjant Hanley'n casau Will, ac roedd hynny achos nad oedd Will yn fodlon dilyn y drefn fel y gweddill ohonom, a hynny achos nad oedd Will yn ei ofni fel y gweddill ohonom. Cyn I ni gyrraedd y tapwa, roeddem ni gyd, gan gynnwys Will a minnau, wedi cael bywyd braf, a chyflwyniad digon tyner I fywyd milwr. Mewn gwirionedd, roeddem ni wedi cael sawl wythnos o ddifyrwch a chwerthin. Ar y tren I Gaer Wynt, dywedodd Will y gallai pobl gredyn hawdd mae gyfeilliaid oeddwn ni. Byddai'n rhaid I mi fod yn ofalus, gostwng fy llais ac ymddwyn fel bachgen 2 o hyn ymlaen. Pan ddaeth yr amser o flaen y rhingell recrwtio yng nghanolfan y gartrawd, sefais yn dawsyth a siaradodd Will ar fy Rhan, fel na fyddai fy llais yn fy mradychu. William Griffiths ydw I, a Thomas Griffiths ydy e. Efeilliaid ydyn ni, ac rydyn ni'n gwirfoddoli. Dyddiad geni, y 5 o Hydref, meddai Will. Y 2 ohonoch chi, gofynodd y rhingell recrwtio, gan edrych yn fanwl arnau, ro'n i'n meddwl. Wrth gwrs, atebodd Will, gan ddweud celwydd yn ddi-drafferth, ond dwi awr yn henach na fe. A dyna ni, dim trafferth, I mewn a ni. Roedd yr ysgidiau a gawson ni'n galed ac yn llawer rhy fawr, doedd dim meintiau llai gyda nhw. Felly roedd Will a minnau a'r lleill yn rhedeg fel clowniau mewn hetiau tyn ac uniform lliw caci. Doedd yr uniform ddim yn ffitio chwaith, felly buon ni'n cyfnewid dillad nes cael rhai oedd yn ffitio. Roedd rhai wynebau o'n hardal leol oedd yn ni'n ei adnabod ymysg y cannoedd o ddieithriaid. Siôn bach, boi bach a cwistiau amlwg oedd yn tyfu erfyn ar fferm ei dad ar yr esgair, ac yn un darn chwarae ceilus yn y llew du. Wedyn roedd Ifan Bowen, tor ac yfwr seidr hefyd o'r esgair. Roedd yn goch ei wyneb a'i ddwylo fel rhawiau.
Roeddem wedi weld yn aml o gwmpas y pentref yn Llanifor yn pwnio'r gwellt I fyny fry ar ben to rhywun. Gyda ni hefyd roedd Hyb James o'r ysgol, mab John James, daliwr llygod mawr a gwahoddodd y pentref. Roedd wedi etifeddu doniau ei dad gyda llygod mawr a gwahaddod ac roedd bob amser yn honni ei fod yn gwybod a fyddai'n mynd I fwrw glaw y diwrnod canlynol a'i peidio. Roedd e'n iawn fel arfer hefyd. Roedd un o'i lygaid yn plycio nerfus yn gyson a phan oedden ni yn yr un dosbarth allwn ni ddim peidio ag edrych arno o hyd ac o hyd. Yn y gwersyll hyfforddi ger Caeau Fflandrys a phawb yn byw ar ben ei gilydd, daethom I adnabod ein gilydd yn gyflym, nad oeddwn ni'n hoffi ein gilydd, digwyddodd hynny'n nes ymlaen. A daethom ni I wybod ein rhannau hefyd, sut I esgus mae milwyr oeddwn ni. Dysgon ni sut I wisgo ein gwisgoedd caci, chys I byth wisgo'r uniform goch roedd ni wedi gobeithio amdani, sut I smwddio crychau i'r dillad, a sut i'w smwddio nhw allan, sut I drwsio ein hesgidiau, sut I gaboli ein botymau a'n bathodennau a'n hesgidiau. Dysgon ni sut I fartio I fyny ac I lawr I guriad y drwm, sut I droi heb fwrw I mewn i'n gilydd, sut I droi ein pennau'n sydyn i'r dde a saliwtio pan fyddwn ni'n gweld swyddog. Beth bynnag roeddem ni'n ei wneud, roeddem yn ei wneud gyda'n gilydd, pawb ond Hyb James bach na fyddai byth yn gallu symud ei freichiau fel y gweddill ohonom. Waith faint roedd y rhingelliaid a'r corpoliaid yn blwyddio arno. Roedd ei freichiau'n camu ac yn symud i'w guriad ei hunan, a neb arall, a dyna I gyd. Doedd dim gwahaniaeth ganddo pa mor aml roedden nhw'n gweiddi arno bod ganddo ddwy droed chwith. Roedd yn rhoi rhywbeth I ni gyd chwerthin am ei ben. Roeddem ni'n chwerthin llawer yn y dyddiau cynnar hynny. Rhoddwyd reiflau a ffaciau a rhawiau pawe ffosedd I ni. Dysgon ni sut I redeg I fyny bryniau gyda ffaciau trwm ar ein cefnau a sut I saethu'n syth. Doedd dim rhaid dysgu Wil. Ar y maes saethu, fe oedd y saethwr gorau yn y cwmni o bellffordd. Pan roedden nhw fathodyn coch anelwr iddo, roedden ni mor falch ohono. Roedden ddigon bodron a'i hunan hefyd. Hyd yn oed gyda'r bydogau, rhyw chwarae bach roedden ni. Byddai'n rhaid I ni rithro ymlaen gan sgrechian pa ragfeydd bynnag roedden ni'n ei gwybod, a doeddwn ni ddim yn gwybod llawer, ddim bryd hynny, ar y delwau llawn gwellt. Byddwn yn gwthio ein bydogau i'r carn ynddynt, gan regi raw mewnwr diaw wrth I ni ei wanu. Wrth droi'r llafn a'i dynnu allan fel roeddwn ni wedi cael yn dysgu. Cer am ystyn Mog Griffiths, does dim byd I fynd yn sownd ynddo fanna, ergyd, troi, mas. Roedd yn rhaid I bopeth yn y fyddi'n ddigwydd mewn llinellau neu resi. Roedd yn ni'n cysgu mewn llinellau hir o bebyll, ac yn eistedd ar doiledau mewn rhesi. Doedd hyd yn oed y toiledau ddim yn breifat. Dysgais hynny'n ddigon cyflym. Mewn gwirionedd, doedd unman yn breifat mwyach. Roeddwn ni'n byw pob eiliad o bob dydd gyda'n gilydd, a hynny fel arfer mewn rhesi. Roeddwn ni'n ffurfio rhes I eillio, I gael bwyd, I gael ein harchwilio. Hyd yn oed pan fydden ni'n pawe ffosydd, roedd yn rhaid iddyn nhw fod mewn rhesi, ffosydd syth ac iddynt ymylon syth. Roedd yn rhaid ni bawyn gyflym hefyd, un cwmni'n cystadlu yn erbyn y llall. Roedden ni'n arllwys chwys, roedden cefnau ni'n boenus, ein dwylo'n llawn poteli o hyd. Yn gyflymach, gwydda'r corporolid. Yn ddyfnach, wyt ti eisiau iddyn nhw chwythu dy bendi bant, Griffiths? Nac ydw corporal. Wyt ti eisiau iddyn nhw chwythu dy ben o di bant, Griffiths? Nac ydw corporal. Wyt ti eisiau iddyn nhw chwythu dy gerig di bant, Griffiths? Nac ydw corporal. Wel, pawch y diawliad diog. Pawch achos pan fyddwch chi drawna, dyna'r unig lefydd I chi guddio yn neua'r dda dyw. A phan fydd y pelenni siglec yn dod drosodd, dwi'n dweud wrthoch chi, y byddwch chi wastad yn edifaru peidio pawyn ddyfnach.
Po ddyfnaf y byddwch chi'n palu, hiraf y byddwch chi byw. Dwi'n gwybod dwi wedi bod draw na.